じめまして。Thank you so much for having me, and thank you very much to the organizers for the hard work in putting together this whole thing and getting you all in here. Can you hear me okay? Yes. This entire talk is available at this URL. This one is better. This one is better. You can find it through there. There's a complete English transcript. If you want to follow along with what I'm saying, it's in English, but it might be easier to read instead of waiting the translation. スライドはそこの URL で、見れるんですけど、今から言うこと全部英語で、スピーカーノートに入ってるんで、もし英語で、フォロワーログしたい場合は、こちらを見てください。今日強く見ていきます。Hi everyone, my name is Kat Marchan. For those of you wondering, I pronounce it based on how I say my last name in Spanish. I'm Puerto Rican, so Marchan Tato. Not quite this one. It's not this one either. Although this is great. This is just great. I can't believe I found that. This one. This is me. I'm an engineer on the NPM CLI tool. I take care of bug fixes and new features. I'm also the one maintaining the 2.x branch of NPM. And I have been a liaison between my team and the Node long-term support working group. And I'm here to talk about... キャットマルちゃんです。名字が、スパニッシュでプライドリカンで、行くとマルちゃんキャットの状態になります。NPM の、CLI チームで、エンジニアとして働いていて、バグフィックスに対応したりだとか、2.0 のブランチのマネジメントをしています。で、あと NPM から、LTS のワーキンググループの方の、なんでしょう、コミュニケーションを取る役割もやっております。I'm here to talk about NPM. A lot of different stuff about NPM. By the way, there's NPM stickers over there. They're really, really cute. Please help yourselves. 今日は NPM についてお話ししたいと思います。ステッカー持ってきましたので、ぜひ一枚取って帰ってください。So NPM, as some of you might know, it's a tool included with Node installations. When you're developing a JavaScript application, it's used to install and manage packages. We call it the package manager for JavaScript. NPM です。皆さんご存知のように、Node をインストールすると一緒についてくるパッケージマネージャーです。で、いつもJavaScript のアプリを作っている場合は、パッケージをインストールするのに使うツールで、NPM としては、パッケージマネージャー for JavaScript というふうに呼んでいます。So usually packages are things such as small libraries, frameworks, command line tools, or even static resources for your web application. In the past, NPM was just used by the Node community to manage server-side dependencies for their concurrent high-performance server applications. That is no longer the case. NPM はライブラリだったりとか、パッケージにしているものを、配布するために使っているもので、過去には Node のパッケージをディストリビュートするためだけに使われていて、例えば、ハイスケールに対応できるようなものだけだったんですけれども、現在の状況ではそういったものは変わってきています。These days, NPM is used by the entire JavaScript community, including desktop applications and front-end web developers. 現在では NPM は、Node だけじゃなくて、フロントエンドの方でも、デスクトップアプリケーションを作る方でもパッケージマネージャーとして利用されています。NPM makes a lot of code available to the community. We recently crossed 200,000 packages in our registry. As far as I know, that makes us the single biggest language-specific package manager in the world. That's more than all the modules in Perl's CPAN, all Ruby gems, or all packages in Python's PyPy. 最近20万パッケージ超えをしまして、この数っていうのは、一つの言語のパッケージマネージャーとしては世界最大で、例えば Perl の CPAN であったりとか Ruby Gems であったりとか Python とかを合わせても、NPM には及ばない。So that's a lot of packages. たくさんのパッケージです。And a lot of downloads. ダウンロードもいっぱいあります。You can probably imagine the sort of load this would put on servers and how available the servers would need to be. You can see here, we're talking about 54 million unique NPM installs.
かなりサーバーに負荷がかかって、これ CTO のツイートなんですけれども、54ミリオンユニーク NPM インストールがかかるそうです。Which is basically where NPM comes in. While the NPM CLI tool is open source and the registry is free to use for open source projects, the NPM registry itself, its infrastructure, the website, are also managed by my company in service of the community. NPM の CLI は完全にオープンソースで、皆さんパッケージを自由に、パブリッシュできるんですけれども、NPM のインフラであったりとかというところは NPM Inc. の会社の方が提供しています。We also have some for-pay products linked to the main registry now, like private packages, NPM onsite, and organizations to help grow and sustain the company itself. 最近では、有料であったりとか、フォープロフィットのプロダクトも出していて、NPM オンサイト、プライベートパッケージ、それから、オーガニゼーションのサポートを行っています。So if someone asks for what our business model is, that's probably it. ビジネスモデルを聞かれるんですけれども、そこでお金をいただいております。So the CLI team is an interesting little corner of the company. NPM seems like a regular old startup for the most part, and then there's us. You can think of us as the open source branch of NPM Inc. While we'll add support for new features related to the business stuff, our main purpose here is to serve the JavaScript community and keep y'all happy. NPM Inc. だけで見るとただのスタートアップのように見えるかもしれませんが、私の CLI チームっていうのは、JavaScript コミュニティを助けるために、ある、CLI オープンソースですので、ためにありまして、バグフィックスであったりとか、基本的に、広く JavaScript コミュニティのためになることをやるチームです。We're a small team too. While the whole of NPM is a small company of about 26 people, only 3 of us are actually on the CLI team itself. NPM 自体もまだ26人ぐらいしか全体的規模いない会社なんですけれども、その中でも、3人だけこのオープンソースの CLI のチームに関わっています。Forrest is our team lead, product manager, and all-around big boss. You may have seen his red pony avatar around before on Twitter or the like. このレッドポニー、ツイッターで見たことあるかもしれませんが、フォレストが、プロダクトマネージャーと、全体のチームリードをしています。Rebecca is our architect, and she was responsible for most of the work on NPM 3. She's still the main one doing the latest 3.x releases. レベッカはアーキテクトとしてチームにいまして、最新の、NPM 3.0 の担当をしております。And that's me, like I said before, 2x release manager, LTS liaison, and just general developer. 先ほど申し上げましたように、私は、2.0 の方のブランチと、あと LTS との、コミュニケーションをとっております。And I also have no idea what I'm doing, but I'll be doing my best. 今ちょっと何やってるか自分でもよく分かってないんですけど、最新の努力をさせていただきたいと思います。There's 2 more folks I want to give a shout out to. NPM support team isn't technically part of the CLI team, but they've been working with us, and you might see them pop up on Twitter and GitHub or elsewhere. They're also the ones that respond if you email support@npmjs.com. ただチーム以外にも2人、NPM の中でシャウトアウトした人がいて、サポートチームは CLI チームではないんですが、例えば E メールをしたときにレスポンスしたりとか、Twitter とか、GitHub で、この2人を見ることもあるかもしれません。They're lovely people, and we all appreciate them a lot. 大変感謝しています。We like interacting with the community. If you have issues or questions, please feel free to talk to us. Any of these methods will do. とにかくコミュニティと対応したいので、何かイシューがあったりとか、質問があったりとかすれば、ここに書いてある、何かの方法でコンタクトしてください。If you want to try and talk to folks closer to home, these folks have also been involved with talking to us. They're very helpful and can probably point you in the right direction in Japanese. I hope we can keep in touch. 日本語でお手伝いが必要な場合は、この2つの Twitter アカウントで今まで NPM に、お問い合わせをいただいてますので、日本語でサポートしてくれるんじゃないかと期待しています。Ikawa-san is right here, and Matilda-san is in Oranda? Oranda. So, now that we've got introductions out of the way, let's get to the meaty stuff. I'm going to be talking about some of the recent changes to NPM, especially those that came along with NPM at 3.
自己紹介はそれぐらいにして、これから NPM3 で新しく入ったものについて、お話したいと思います。There's a lot of good stuff in there, and a big part of it is meant to open the doors for the future. I'll say more about that later in the talk. NPM 3 was a major change to NPM and was in development for about a year before becoming our main release this past summer. The biggest changes have to do with installation and the way dependencies are handled. I'll go through them one by one. Is that okay? NPM3 はこう未来への扉を開くような大きなチェンジだったと思っていて、大体1年ぐらい、リリース前に、NPM の社内で作ってきました。で、これからその、ビッグリリースについてお話ししたいと思います。So first things first. This thing is probably the first thing any of you would have noticed, right? I mean, yeah, it's a scroll bar. It's a progress bar. It looks nice. It was a fun addition, but I figured it looked like a pretty big change, right? It's funny because while we were in beta, this thing got a lot more attention than our other features for a long time. Even now, it's one of the first things some folks mentioned to us, as we saw during the session in Area B earlier today. NPM3 にアップグレードするまず一番最初に気づくのがプログレスバーだと思うんですけれども、ベータ版でリリースした時に一番フィードバックが大きかったのがこれで、今でもNPM3 の話をするとプログレスバーのフィードバックをいただくことが一番多いです。This is a feature users have been requesting for a very long time too. When Isaac, our CEO, first started working on the CLI, someone filed an issue asking for a nice progress bar. Isaac was like, "Shaw, that should be easy enough." And well, we didn't get one until NPM 3. 最初にアイザックが自分で CLI 作ってる時から、GitHub で、プログレスバーが欲しいっていうリクエストがあったんですけれども、アイザックもなんかこんなん簡単でしょと思ってたらNPM3 になるまで入ることがありませんでした。So before I keep going, let me take a step back and talk for a moment about Semver. How many of you know what Semver is? サンバーのバージョニングについて分かっている方、どれくらいいらっしゃいますか？That's good. I'll go fast through this one then. ちょっと早めにいきます。So, as apparently many of you know, Semver stands for semantic versioning. It's a method of figuring out what versions to use that tries to apply meaning to the actual numbers rather than just increasing them following our own guidelines. サンバーは、セマンティックバージョニングに、というものになっていて、バージョンを見たときに、番号を見ただけで自分にとって意味のある、アップデートが入るのか入らないのかっていうのを見れるようにするバージョニングシステムです。With Semver, we can all agree on what new versions mean and write tools like NPM that rely on that meaning. サンバーを使うと新しいバージョンの番号を見るだけでこれを使うっていうことはどういう意味なのかっていうのがすぐ分かるようにシステムになっています。The basic idea is that you have three main components of a version for your package: major, minor, and patch. 一番ベーシックなところでは、メジャー、マイナー、パッチっていう3つの番号に分かれています。Semver major versions are defined as backwards incompatible breaking changes. So if your new release breaks any of your user's code, no matter how small the change is, it needs to be a major release. 一番最初の番号はメジャー、3番メジャーで、これは、このバージョンに上げるということは、バックワーズコンペティティビリティを失うと、なのでちょっとでも昔のコードと動かなくなるようなことがあれば必ずメジャーバージョンが上がります。Minor releases are defined as adding new features without breaking old ones. So if you just add a new function to your API, that's a minor release. 真ん中の番号、マイナーバージョンは、新しいフィーチャーを、昔のコードを壊すことなく新しいフィーチャーを入れるというバージョンの時に使われます。Finally, there's patch releases, which are anything that modifies existing functionality in a backwards compatible way without adding anything new. Patch releases tend to be things like bug fixes, tweaks to documentation, configuration changes for your build, etc. 最後にある3つ目の数字がパッチフィックスで、パッチフィックスは新しいフィーチャーも入れないし、昔のコードも壊さない、ただ、パッチを当てると、なのでバックフィックスに使われたりだとか、ドキュメンテーションのアップデートに使われたりします。There's a bit more to it than that, but the bits here are all we'll talk in this talk.
So why does all this matter? Because NPM relies on you. It's very important when you're using NPM that you use Semver correctly when you publish your packages. There's features that assume you're following these guidelines. なんでこのサーバーが一番重要かというと NPM で、皆さんが、パッケージをパブリッシュするときに皆さんが必ずサーバーに沿って、バージョンをつけているということがベース NPM のベースになっているのでとても重要です。You can read the entire Semver specification over at semver.org, and this is the link in Japanese. このリンクで、もっとサーバーの、バージョニングシステムについて日本語で確認することができます。Now that we're primed on the Semver stuff, let's talk about a big use case for it, and one of the bigger features of NPM at 3, which is flattened installations. どんな、ところでこのサーバーを使うか見ていきたいと思います。で一番大きいNPM で一番大きく、入った、フラットツリーについてお話ししたいと思います。So this is basically like running npm dedupe every single time you install. It's a big change. For large projects especially, you'll have a lot less necessary stuff in your dependency tree. Large dependencies are much more likely to get deduped now, which means your installation will be much smaller. これは NPM のインストールをするたびにディループをする、機能です。今回この場合、毎回 NPM をインストールするたびに、ディペンデンシーのディループをするようになります。Some Windows users were having problems with really long paths. This change alone may have fixed it for a lot of you if you ran into the bug. 過去にパスの名前が長くなっていて問題に当たっているユーザーがたくさんいたんですけれども、このフィックスだけでもその問題がかなり改善されたと思います。So this is what your installs look like on npm at 2. If you had multiple modules depending on the same package, you would just get duplicate installations inside the tree. This is very important because it prevents dependency hell, which is when you have multiple packages depending on incompatible versions. So if your library required a module, you would always get the one you declared in your package.json. 今このツリーの図っていうのは NPM2 でどうやってパッケージが、インストールされるかということで見ての通り、2つのモジュールで、別の同じパッケージを使っていた場合は2回、入ると。で、バージョンの管理をするためにこのストラクチャーは大変重要でした。npm3 changed the way this happened. We still guarantee that your dependencies will be Semver compatible, but now we look at your dependency tree and see if we can bubble up the duplicates to the top. So as you can, NPM3 ではこのツリーの形がこのように変わりってディペンデンシーで1つのパッケージ使っている場合は1つのみ入るようになります。で重要なのは、サンバーがここで重要になってくるのはこのバージョニングを見て、何をまだ、例えば、2つ同じパッケージで2つ違うバージョンが必要であれば2つ入るんですけれどもそれはサンバーのパッケージのバージョンを見て判断されているので NPM3 の場合はパブリッシュパッケージで、バージョンがきちんと管理されていることが大変重要になってきます。So as you can see, we went from a deeply nested one, where we had multiple copies of A and B deep in the tree, right? 見える通り NPM2 の場合はネストされた状態で、深く、ツリーが重なるようになっていました。To a deduplicated one, where we only have a single copy of the compatible dependencies. You'll notice the other package, I'll call it C, has 2 different incompatible versions. That's all we actually have to nest, these 2 here. NPM3 の場合はもっと浅くなっていて重複が同じもので重複がある場合は1つのみ入るようになります。This is some important side effects. You still can't rely on the tree being completely flat, and you still can't assume requiring the same name from 2 modules will return the same object. Does that make sense? You can't rely on a module being global. モジュール、ということは、モジュールがグローバルで入っているということに頼ることはできなくなります。Yes, flattened trees are a big step
a very big step towards making front-end developers' lives better. They might also help reduce the size of your compiled projects if you're using a build tool such as Webpack or Serify. But we're not quite there yet. We'll be doing other stuff for that, and I'll talk about that later too. フラットツリーに変えたことでフロントエンドで、パッケージを使う場合にかなり、のことを考えて、フラットになってます。でさらにはパッケージをパブリッシュしたときに、ビルドがスモールになる小さくなると思いますので Webpack なんかを使っているときにも、便利になってくると思いますがそれについてはちょっと後ほどお話しします。The other breaking change in NPM 3 was one we did to peer dependencies. It's actually a very small, but really significant change in how peer devs used to work. ピアディペンデンシーについても、かなり小さいんですけれども、変更が行われました。以前どのように使われていたかというのは以前使われていたのとは全く違う、変更が行われました。Maybe you used them before, maybe you didn't, but the most important thing to know is peer dependencies doesn't cause anything to get installed anymore. It just warns you to remind you that you're missing something. 今まで使ったことがあるかもしれないし使ったことがないかもしれませんけれども一番重要なところで言うとピアディペンデンシーっていうのはピアディペンデンシーが設定されていて実際に入っているかどうかっていうのは関係なくて、ピアディペンデンシーが設定されてますよっていうワーニングが出るようになってます。So if you're using Grunt or similar, you'll need to add them to your dev dependencies yourself now. If you're a plugin author, you can't rely on peer dependencies installing automatically for your users. Just keep that in mind. 例えばグラントなんかを使っている場合は、今後は必ずデブディペンデンシーにグラントを自分で入れないといけなくなります。それからプラグインを作者である場合は、今後はピアディペンデンシーがインストールしてくれるというところに頼ることはできなくなります。The reason for this change is simple. Peer dependencies introduced dependency hell into a tool that was designed from the beginning to avoid it. ピアディペンデンシーを変えたっていう理由は簡単で、ピアディペンデンシーを変えることによってディペンデンシーヘルを避けることができます。でもともと NPM はディペンデンシーヘルにならないように作られたのに、ピアディペンデンシーとディペンデンシーヘルが可能になっていたので、外しました。The idea is that your system should not break just because you have two dependencies requiring two different versions of the same dependency. アイデアとしては、システムは2つのところでディペンデンシーがデクレアされて、2つのところにインストールされているからといってシステムを壊してはならないというアイデアです。This is very important for NPM to be able to promise you, and it's one of the things that really sets it apart from other kinds of package managers. これはNPM が他のパッケージマネージャーとは、全く違うパッケージマネージャーとなるキーポイントです。So it turned out we allowed that to happen by making peer dependencies installed by default. With the new method, though, the feature is still there for use cases where peer dependencies make sense. Things such as the CLI tools or frameworks with plugin architectures, where the main tool is run separately and requires the plugins itself. It does the requiring itself. ピアディペンデンシーについて、新しいメソッドでいくと、新しいメソッドは、今後いくつかのユースケースのためにあって、例えば、CLI ツールを作っていてフレームワークだったりとかアーキテクチャをプラグインで入れるような場合、実際に、元のパッケージの方は、プラグインが入ってなくても動くんだけれどもプラグインを、入れるか入れないかを明示的に示したい場合などに使うことができます。If you're using peer dependencies in order to have a global singleton, just use a global singleton. Peer deps is not and never was the solution to that problem. ピアディペンデンシーを今までグローバルシングルトンとして使っていた場合はもうやめてください。もともとそのために作られたものではありません。Does everyone know what a singleton is? シングルトンって何だかわかりますか？Okay. So, deal is
NPM was not doing its job, and we believe it's fixed. Sorry for the inconvenience. NPM の方で、このようにクリアに設定されてなかったので、NPM が自分パッケージマネージャーとしてやるべき仕事をしてなかった。でも NPM3 でクリアになりました。So who here has even heard of NPM shrink wrap? Can you NPM の NPM シュリ shrink ンク wrap? ラップについて聞いたことがある方いらっしゃいますか？ It's a lot of people. Okay, so some of you have heard it, maybe used it. For those who haven't, though, NPM shrink wrap lets you generate the special file called shrinkwrap.json that sort of freezes all your dependencies to specific versions, even specific tarbles in the registry. シュリンクアップ今まで聞いたことがなかった、方にご説明しますと、シュリンクアップっていうのは、NPM のディペンデンシーを新しいシュリンクアップ JSON というものに凍らせるような状態で、ディペンデンシーのバージョンであったりとか、ターボール、レジストリに入っているターボールの、場所まで、完全に凍結することができるものです。Now, Semver is super handy, and you should totally use it most of the time, and you should try to be flexible with your version specifiers. サンバーの、バージョニングは、必ず、使って、ただフレキシブルに、使うことができると思います。In some cases, though, you need to actually lock down your dependencies so that npm install always does the exact same thing, even if there's new Semver compatible versions. 時によっては、新しいサンバーで昔のコードを壊さないバージョンを出したとしても、特定のバージョンにディペンデンシーを指定しないといけない場合があると思います。So in those cases, you use shrink wrap. そういう場合はシュリンクラップを使ってください。This has totally been around for a long time. This is not a new feature in and of itself. What npm 3 did was make big changes to the feature to make it super useful in a way it wasn't before. シュリンクラップっていうのはもともとがあって使われてきてはいたんですけれども、npm3 でフィーチャーのチェンジをしまして、シュリンクラップがもっと使われるような状態にしました。It's really important for something like shrink wrap that you actually get the same thing if you run it twice. It doesn't matter if you run it on different computers or if you run it twice in the same one. You should always get the same dependency tree in the end. シュリンクラップみたいなものっていうのは一番重要なのはどこで何回インストールが行われようとも必ず同じものがインストールされるということが重要になっています。This did not used to be the case with shrink wrap though. You would get different results between the first and second time you ran in the repository. That means if you forgot to run it twice or you ran it on someone else's computer, it would not do its job. 過去にはシュリンクラップを使ったとしても、必ず同じバージョンが入るということはなくて、例えば2回インストールするのを忘れてしまったりとか、違うコンピューターを使った場合に違うバージョンが入るようなこともありました。But that's fixed now. As of npm 3, you can rely on shrink wrap to always be idempotent. And that's a big word. It basically means do the same thing. If you run shrink wrap and commit shrinkwrap.json, everyone on your team now will have the exact same install dependencies next time they run npm install. npm3 ではこのバグをフィックスしまして、何度どこでインストールされても必ず同じものが入るようになりました。ということは、シュリンクラップでディペンデンシーを作れば、必ずどのチーム、あなたのチームで誰がインストールを行っても、どの環境で行っても同じものが入るようになっています。Another welcome change is that now if you use the save flag with any of these commands, it will automatically update your shrinkwrap.json. This means you don't need to keep on running npm shrinkwrap every time. You just --save and everything will be just fine. 新しいチェンジで言いますと、npm インストールで出したセーブをしたときに、シュリンクラップのディペンデンシーもアップデートするように、なっています。シュリンクラップの JSON を、別にアップデートすることが必要なくなりました。So to wrap everything up here, give shrinkwrap a shot, see if it serves your needs. It's definitely a lot nicer than it used to be. There's some other bug fixes for it in npm 3 and some pending ones, but that's about it for the important stuff about npm shrinkwrap for now.
昔のシュリンクアップとは全く違う状態になってますので、ぜひ使ってみてください。So, let's take a step back for a moment. I want to mention one of the biggest internal changes to NPM that came with NPM 3. Part of the big re-architecting that Rebecca did was rewrite all the code behind NPM install to make it happen in individual phases. ちょっと、一つ一歩下がって、NPM の、内部でどんなチェンジを行ったかというのをお話ししたいと思いますので、一つアーキテクトのレベッカが、今回 NPM3 でやっていこうと言いますと、NPM インストールを行ったときにどういったコードでどういうふうに行われるかというところに大きな変更がありました。In NPM 2, the installer would immediately start executing each installation step for every package, one after the other. This means, especially with concurrency, that some packages might be getting written to their final destination even before some packages were done downloading. NPM2 ですとインストールが始まるとディペンデンシーツリーに沿ってすぐにインストールが始まるようになります。で、これ、もうすぐに、インストールが始まりますので、ファイルにダウンロード、何かのモジュールがファイルにダウンロードされる前に他のインストールが始まったりとかということで問題が起きることもあります。This introduced all sorts of race conditions and strange errors. It also made it really hard to fix the installer sometimes. こういう状態になっているということはレースコンディションを作ってで、インストールでエラーが出たりすることもありますので、時々インストーラーを直すのがとても大変でした。NPM 3 changed that. Now the installer goes through different phases and waits until all packages in one phase are done before starting the next phase. NPM3 では大きな変更を行いまして、今回はフェーズに分けて必ずパッケージのダウンロードが終わってから次のフェーズに移るように変わりました。You might not notice this, but it's important. It's helped make the installer much easier for us to think and talk about. It also helped get rid of some types of race conditions that we used to have. At best, you might notice some of this if you pay close attention to that shiny new progress bar, or you might get nicer failures that don't necessarily leave you in a mixed up state the way they used to. あまり表には出てこないようなことかもしれませんけれども、この変更によって、NPM としてはインストーラーを直すのが簡単になって、で、さっきのプログレスバーのようなものも提供できるようになりました。And speaking of mixed up state, the installer is now able to fix broken installs. It actually crawls through your node module dependencies and makes sure everything is in its proper place. If it's not, it fixes it right there. Right? That's pretty cool. I like that. 大きな変更で言いますと、インストーラーは今回、ブロークインストールが起こってしまったときに、ディペンデンシーツリーをクロールしてブロークインストールになったところを自動的に直すように変わりました。Okay. I want to give a shout out to Matilda-san. He might be watching the stream for this one. Turns out there's now lifecycle scripts associated with NPM version thanks to him. マチルダさんにシャウトアウトしたいと思います。ストリームを見てるかもしれませんが、実はライフサイクルスクリプトの NPM バージョンについてマチルダさんがいろいろやってくれたことです。This is actually a pretty neat feature. It means, for example, that you can make your test suite run before you bump the version of the project. You can see an example of that right here. かなりこれ大きいことになっていて、これどういう意味かっていうと、テストをバージョンを上げる、プロジェクトのバージョンを上げる前にテストを行うことができるようになりました。So if you have that code in your package.json and you run npm version, your version will only go up if npm test succeeds. Otherwise, it'll back out of the whole thing. このコードのパッケージ JSON に入っていると、NPM バージョンっていうのをタイプしますと、NPM のバージョンはNPM テストに入っているものが、サクセスでパスしてからバージョンを必ず上がるようになります。Another idea could be to make your project do a git push and a publish every time that you successfully upgrade your version. Lifecycle scripts in general are great,
I've seen a lot of people use them on their projects recently, instead of just installing all of grunt or gulp for the sake of only a couple of small commands. Give it a shot and see how you feel about it. これ他の使い方としては、例えば、バージョンを上げることがサクセスフルだったときに Git プッシュを行ったりとか、パブリッシュを行ったりとかってオートメーションを作ることができるようになっていて、ライフサイクルスクリプトを使うことによって、今までグラントだったりガルフでやってたところを、これで行うようになっています。ぜひ使ってみてください。So, and I'm gonna ad-lib a little bit here to speed through this because I'm actually out of time. But I want to make it through all that stuff. So I was going to talk about LTS support, and I'll just give you the simple version, which is NPM itself does not have an official LTS process. NPM 単体では、オフィシャルの LTS への対応はありません。But we are committed to stability of our platform. And therefore, we've committed to cooperating with the Node Foundation to maintain the 2x branch. ただ、NPM としてはプラットフォームの安定性に一番主力を置いてますので、LTS のワーキンググループと一緒に、協力して、2.0 のブランチについては、残すというふうにしています。2.x is also going into Node 0.10 soon. So please don't use 1.x anymore. NPM 2.0 のバージョンの方は、今度、ノードの、0.10 の10の方に、入る予定になりますので、もうNPM1 は使わないでください。So that's that section of the talk. I'm going to talk briefly about the future of NPM, and I think that'll, hopefully I can breeze through this one too. Thank you so much. 将来について話したいと思います。So it turns out we have a pretty big roadmap ahead of us. There's a ton of good stuff in there. I'm going to focus on what I think the most exciting bits are. If you want more details, go to this URL up here. Forrest puts a lot of work into keeping it up to date with important stuff. It's also really well organized and has pretty much what our plans are for the coming year or so. NPM ではロードマップがあって、これから一番重要だと思うところについて数点ご紹介しますが、興味があれば、このリンク先に行って、完全なロードマップを読むことができます。フォレストが、メインテインしてますので、メインテインしていて、必ず、アップトゥデートになるように、頑張ってます。So, of all the things on the roadmap, I think the one I'm most excited about is this one, better front-end support. 一番重要なのは、フロントエンドモジュールのサポートだと思います。Now, we're still working on the design and the details, but this is a top priority for the coming year. I talked earlier about how NPM 3 is a great step towards supporting this. At the same time, it's not enough. A lot of front-end modules expect to be globally unique. And as I said earlier, that's not a guarantee we have. On top of that, there's resources that don't include any JavaScript at all. Things like templates, CSS, or even plain static resources like images and other files. フロントエンドのモジュール対応についてはまだ、デザインとか詳細を、話し合っている途中で、来年に向けて、対応しているところです。NPM3 でかなり、これを入れる準備は整ったんですけれども、まだまだ、完全ではなくて、フロントエンドは、ものがグローバルで入ることを、前提にしているものもありまして、NPM ではグローバルで入らないようにというふうにしてますので、いろいろ大変です。それから JavaScript 以外のものもフロントエンドモジュールだと入ってきて、例えばテンプレートでストリングだったりとか CSS だったりとかっていうことも入ってくるようになります。To support this, our current plan is to create a new directory like node modules. We'll add an extra step to the NPM lifecycle for a new type of dependency, browser dependencies. これをサポートするために、新しい、ディペンデンシーを入れるようと思っていて、ブラウザーディペンデンシーというのが入る予定です。This will have special semantics because they'll be copied over from node modules in such a way that they will end up flat or the process will fail entirely. かなりユニークなものになっていて、ディペンデンシーがかなりフラットになるようになっていて、フラットにならない限りは、フェイルするようになります。Should a conflict arise where modules can't be flattened, we'll give users the ability to pick which version will win, and the other version will be ignored entirely.
コンフリクトが起こってフラットにできないっていうような場合は、自分でどちらのバージョンを、優先させるかというのが指定されるようになっていて、優先されなかった方については完全に、無視されるような状態になります。Unlike something like Bower, though, this choice will be immediately recorded in package.json, so the rest of the team doesn't run into the conflict too. バワーと違って、何か変更があった場合に必ずすぐパッケージ JSON に入るようになりますので、何か変更があった場合に他のチームにも、すぐ、他のチームでコンフリクトが起こらないようになります。The end result of all this will be a single directory with only flattened modules, all of them. You would then be able to refer to the files in it directly without any ambiguity about where they will be located. 結果として、全てのディレクトリがフラットになりますので、何か曖昧な、ロケーション、So you will always know where a module is installed. いつでもどこにモジュールがインストールされているのか分かるように。Because right now it might end up anywhere nested or not nested. 今の現状だと、ネストされた、下の階層に入ったりとか上の階層に入ったりとかっていう可能性があるんですけれども、ブラウザディペンデンシの場合は必ずフラットになりますので、どこにモジュールが入ったかっていうのが必ず分かるようになります。There's more to be done. Please note that this is not a final plan. The thing we actually implement may be in fact very, very different from what I just described. Keep an eye out in the coming year. If you have thoughts about this in particular, please find me. I would love to hear your thoughts. これは全て決定事項ではなくて、将来的に大きく変わる可能性もあります。ただ今日話を聞いて興味があったりとか何か意見がある方はぜひぜひ、私に意見を聞かせてください。So, NPM is also releasing Organization soon, one of our newest products. You can think of organizations as something between private modules and NPM onsite. The general idea is that you can create an organization in the registry, and they, unlike regular users, can manage teams of people, grant them read-write access or to the packages. NPM オーガナイゼーションも入るようになっていて、オーガナイゼーションっていうのはプライベートパッケージとオンサイト、完全に自分のサーバーで NPM のレジストリを、行う商品なんですけどもの、間の状態になっていて、グループで、管理ができるようになります。If you're interested in this feature, it's already implemented in the CLI and it's in beta right now. You can go to this URL and sign up and see if it works for you. もしオーガナイゼーションの機能に興味がある場合はCLI にもベータバージョンで入ってますので、こちらのリンクに行ってサインアップしてください。We are not very satisfied with the user experience on Windows. And we would really, really love to make it so much better. Improving that experience and doing things that cater to our large and growing base of Windows users is super important to us. Windows ユーザーのユーザーエクスペリエンスについては全く、いいと思っていなくて、これから、伸びている Windows ユーザーのサポートも伸ばしていく予定です。Turns out about 42% of our users actually install from Windows machines. That's really nothing to scoff at for the number of users you saw earlier. 実は、NPM インストールは 42% は Windows から来てますので、Windows への対応が大変重要です。A large part of our efforts at better Windows support right now turns out to be just general bug fixing for platform-specific bugs. We'd like to do more, better installers, more reliable upgrades, helping users with path issues, even possibly creating a Windows-specific GUI wrapper around NPM. These are all things that we're considering using in the future. ほとんどの Windows へのサポートっていうのはほとんど今までに起きているバグフィックスがありますので、例えば新しいインストーラー作ったりだとか、リライアブルな、信頼性のあるアップグレードをしたりだとか、Windows に、ターゲットを絞った、GUI ラッパーなんかを作ったりする予定です。This particular change will most likely not come overnight. We're putting a lot of effort soon into making sure we get our test suite passing on Windows just to start. Once at that place, we'll be able to go on to more complex tasks. Windows のサポートっていうの
のはちょっとまだまだすぐには来ないと思っていて、現状だと NPM のテストスイートが Windows で、走るかどうかっていうのをチェックしているような状況です。And like I said before about front end, if you're a Windows user using Node and NPM a lot, talk to me about it. We want to get wide enough perspective that we can reasonably serve as many folks as possible. 先ほどのフロントエンドモジュールの時にもありましたように Windows ユーザーで Node をたくさん使っている方がいらっしゃれば、後で話していってください。And I'm just going to breeze through this one too. I talked about it in room B earlier before, but NPM officially considers the S6 modules, whatever they end up looking like, as probably the future of modules both in the front end and on Node. So we want to support this as much as we can. The problem is right now, there is no standard, and we need to know what we're going to be implementing against in order to support these effectively. But once that's in place, we will do our best to support the transition and that awkward middle place. NPM としては ES6 モジュールの使用がどうなるのであれ、将来的に、フロントエンドもノードでも ES6 モジュールが、将来であるというふうに考えていますので、現在では、どういう仕様で ES6 モジュールが固まるか分かりませんので何もできませんが、固まればもう ES6 モジュールの対応を始めます。That's it. It's an exciting time to working on this stuff. I look forward to where things move in the future, and I hope you all enjoy using this tool that I have the privilege to work on. ありがとうございました。ありがとうございます。わかりやすかったです。次が